Ih hnoi meih zoux hnyungv laeh? Ih hnoi wuov zaang hnaangx oc. Hnaangx zaang oc. Hnaangx zaang. Maiv gaeng camv haic, mbuo fun gaeng daaih. Haiz mangc gaax meih gaeng haaix nyungc gaeng laeh. Nor yietc nyungc gaeng nor. Mbuo longc jienv naaiv ninh ganh haih cuotv nyei mbuo. โอ้ย บอกอย่าโยนไปนั่นน่ะ เออ เลิก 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 ไม่ให้กินละ เลิก Zaang mbuo zorqv gaeng cuotv nyei oc. Ih hitv mbuo zorqv hnaangx dapv jienv daaih mbuo dorh mingh ziemx oc. Ziemx liuz njang hnoi zorqv daaih, zorqv daaih hnoi, zorqv daaih jaang. Njang hnoi zorqv daaih jaang. Zorqv daaih jaang liuz njang hnoi aengx zoux ส้มตำ taux. Mbuo zorqv daaih zong liuz nyanc taux ndiangx-guaa somv oc. Daaih naaiv jaeng wuom naaiv. Ih hitv beiv hnaangx zuoqc aqv. Ih hnoi lungh duih mbiungc oc. Auv-hmuangx duih. O, fun-ziu gitv gau. Ih hnoi mbuo gaeqv, gaeqv mingh zong nyanc taux hnaangx jaang fai? Orqc, buov zong. Nongc mba'ziex norm yaac, gaeqv mba'ziex norm yaac. Ui, mangc gaax ga'nyouz buangv nyei. Gaeqv i norm duqv lorqc. Mingh zong. Gaeqv fun-ziu. Mbuo buov ziex daaih zong nyanc caux hnaangx jaang oc. Lauh yaac, maiv lauh haic, daaih meih zong mbuo mangc haic. Naaiv hnaangx jaang ที่ a'ndorm mbuo jaang daaih, ziex naaiv ziex zong caux jaux liuz naaiv ndiangx-guaa somv nyanc taux hnaangx jaang. Maaih ziex orqc ziqc naaiv ziex zong hnangv duqv caauv deix naaiv. Hnaangx mau nyei aqv. Se nyanc ga'naaiv. Kuv nyei. Se nyanc gaax. Se zuqc guoqv gaax. Kuv nyei lorqc. Ziex zong. Orqc ziqc, orqc ziqc, maiv daaih. Ndiangx-guaa somv. O, mbiaatc gorx. Kuv nyei. Nyienz gaax. Mbuo nyanc hnaangx oc. Bye bye. Bye bye.